Mwanchumuligeri bono na gukwanira ndonsia sobereta semarogoba ya bono oshinga kini gukwaligania semese ya mangana majia nyaro kumanya gatere tobere to gukwaligania kurwa semambia ya lengentambe weka chinse chigono cha bono marogobe karo chiaragire chinse satoime ya Afrika ya mocha gose East Africa abaliki baito kuro chingongo chonsi banyasangererie asiri bwanyale ko sansamburana litukeligono lya Jumaine stariki ya 25 na isato omutinyo kabere omwaka bwikiri bubere na 24 na mange habereka okorekana inyirabona yonsi nabo kunyanyara goitira semtanda ya itensema ya Facebook Ndizi TV News Digital nabegansemeli ya YouTube nabo kunyarabuna Ndizi TV News litanganike gima umwanchumuligiri bono tunyara mangana yo senchera yoko ya chuta wakanipatia 192,000 votes against mwenye alikuwa ananifuata alikuwa na 59. Hiyo difference ndi imefanya hii kesi ikakufa na yezi fufuka. Chikurana nyoretine chinyinge mono kinanke yombwate Doris DONYA toto buno muimenrebu na kibagendi bautirie egesire. The perceived performance is Professor Kindiki Kithure, followed by Ezekiel Machogu. Obo tukibwa koruna infotrack nigo bokoro kyezekeli machogunero yo kabera saba waziri bakorre meremo yabo biya unebwenerete ega kore keligia kore kanatari kotini ntogo chikogia nchera intumu nabangina obwanchania saba sacha nabasacha go saba kungwa saba kungu yaya pia barandia gusiba mochire lichikelyo asa yomo na yanda mange saranso ikebono nkomanya senchira yobo ekiranu olitoko bwateranera gwetera somono bwimanyiryo higakuru kwa Joshua Auta eriterane nchinkuru kwa Vincent Onyancha igotoko chake mesa ya mangana mayesa tochi yebono botoko kurwase county ya Kisii yakatoko molekera mangana lengete na siasa okwamerera kerogo kyobo women rebase county ya Kisii maga yobo choro kolekana ni gobono omu women rebe county ya Kisii Doris DONYA totanyo romo eso maiga yeke gambero gotugutera lengane buna obo chori bwa kolekanda senchera etalingiya nabo maiga yobo chori obose maiga yeki neki gotuguterware nego Doris DONYA totate abunani chikura chinyinge igento kerere konyara kubweki na konya kimubwateranete sokwa merikobo ibwaye asobo choli bwabete bogo eto mulikito dipon asanya na roboti rwa senchira yowime Mogoko munene nigo ene kiwaime yo mochiobo songo maega yekina kiarenge aseke gambira senga kientambe yatuguterwale korengana nobo bwibo mo women rebue county ya Kisii Dolis Aburi. Ile kupiga kura walipiga kwa wingi wakanipatia 192,000 votes against mwenye alikuwa ananifuata alikuwa na 59. Hiyo difference ndi imefanya hii kesi ikakufa na yezi fufuka. Was it not for the turnout ilikuwa kwa wingi hata sijui tungekuwa tunasema nini. Hiyo difference peke yake ilifanya hii kesi ikuwe ni kama ni mchezo. Mimi si kwa hiyo hata it's a petition before the court, ni kitu iko serious juu nilikuwa na support ya watu wetu wa Kisii. Hata nilikuwa nasema sasa tungerudi kura ile alipata 59 angepata mingi hata ni 5,000. Sasa zile nimewaambia ukweli juu watu wetu wanataka leaders wenye wanawapatia wana solve their issues, sio wale watu ambao wanashughulikia mahitaji ya very few people. Ensemo ekwegerera obo enne bwa DONYA ekora wanomo wakili Jojo Mbeta nyakireke gambiro mbiya mona soko na chokwe korwa somo na chebi na Stella Mtuku. Now the judgment that was read today by Justice Mutuku was well reasoned and with a lot of wisdom. 5 matters were for determination, and I can say that are matters of voter irregularity, violence in voting, and all other additional votes. The judge found each and every issue raised by the petitioners to have not met the legal threshold of the standard of proof. In other words, what we can say that the determination today is to assert the will of the people of Kisii through the court that indeed
the elections were credible. Donya niga gokera okona chokwe asate babeire bona omusibore nande nachigokorera abananchi emeremo. Iga abantu baminto nchengo saba Nyasaye agenda eri naba promised during campaign amache nerera so mutuone egere miaka gekoera ngira nemba tebi na kimoro chegento kerinki abete egosiaya ase kine kyarero tigambere nirimbia mono naba minto mwekirega moko genda mwende iso irabu Nyasaye tigabaseseni. Thank you very much, thank you and again. Gati y'abamenyi be county ya Kisii mbaomerana ase chiabisi chomo women rep ase bagokera okona chokwe na koma okoboko ase bamuganire bono anyare kubakorera emirimo ebwenerete yokoreta amagenderera ase county ya Kisii. Ekene kiorokereri kiabene una engane elimu abogetegenkyo mukaminchulirimi mukagenda mugatena ase bituo mugake kura amangana alimu akorete yarorekanire nga maene chinguru chino nchichiti in vain. This is the first time muna baba county ngo address abantu ba minto mu Gusii minto oba mu bolinko na gukura kera chingaki obo mwaorokiri mwaorogetwetera somo swati mheshimiwa DONYA oba mu bolito gukwana butambe korengi bono mwabarote yo mu Gusii minto mbya muno nabaganiria maya nimbe nko mwinyori mambi gotogwakana erentinere na mwinyori ngakyo mongina okuminjoni nayo chiabo korero monto alikuwa bentekora nabasabira maya. Thank you so much. Komonene nigo enekiwe kurwa se county ya Kisii maega yobo buibo mo women rep Doris Donya toto ekina kiarenge aseke gambero gotuguterware bono niga irwe chinguru chiogo chaka egasibende na kobakorera abana inchi koripoteria Ndizi TV korwa asamagacho yomo women rep aiga Kisii county elietandipon asanya. Biamono mulikito dipona asanya sorobochirwa senchire yobo ikirano gotigana nere bono diponi asanya boygo ni gotogo tigara samangana rengereto kwa merire kwa bochori bwaeta ase bunge ya kitutu chache South abosono yobwete ekeroge kyo manyekanete buna Anthony Kibagende boygo kwa merire kwa rokante ko borona wiki wasike gambero buno bochori yobuni gobwa kolekanta senchire terengi yana gote buna bwasiro no bwasyo kumbwarenge aso bochori yobuchinga kimaga yeke gambero gotegerera okwa merire kwa bochori yokuni gobate abuna ni go omobungo yubona Anthony Kibagende agweto bochori obwa senchira yoboyikirano achinga kichini go Kibagende ate abuna nagandra kuru obokorri bwa ego chia sawa menyibe bunge yo yakto chache South na gote abuno kubwatira nankororo na boni gate birebuna nonyo kwa mirri kwa rokante ko boroni gate gale tukikira nyamagendra chinsem atate abuna nagandra kuru obokorri sawa ntobonsi ase bunge yo yakto chache South. One was if he was Mheshimiwa was validly cleared to run the election. That was dismissed because the law does not require one to present the papers by himself. The second one was whether he was validly elected. That one was dismissed as well, despite of a few challenges that were there as relates to what appeared in the form 35A and 35B. Etokwira ni nambi ya mono sana ase court rero ya nyadire kote babuna ntu abete validly elected by the people igwe toko ta nambi yamo na sabantu bamintu asogo twakera chikura asobonge no goteba mbiyamo na se court asogo make sure tuagendereire gukorera abantu baitegasi ige toko teba mbiyamo no naende bone tutaite guchika bali bato irete court bache tuchake gukorega asiamo bonsi nabarai bone tubwente kubwaterana tunyare gukorera abantu babo getutu chache South egasi elinde bogetutu yaito enyare gochabumba naende gento kende mbatebi buna chikura tali chiro chio mweri bobogima ekere kwa bwiru chikura no bwendete kwarigereri gose sababu nero aroyo kogenda kotini no kobeke petition mumaete nonye konye kimbwate kina twanyare gokorega asengia abana baito chibazari form 1 bonds basoire chiskuru ne chipara cheito moroche buna tokorosi naende ntogendrete gokora chigasi chinde chinyinge igokogendra bono ntubwate chinguru naende ntumaite bono ntubwati gento gegotongusa gochimaega igama ngano nsingo chiare ko babia tonyare gokorega asi mbia mona bakichikura bakitutu chache South asengencho mwatene no mheshimiwa botambe na batogoche kotini botambe kera lituko bakalituke liyarerega Nyasaye bwanchire ayakorekanire
Na gotigana yibona umwanchu mulegere togendera kumurekera mangana lenge tobo chali kolende nseme na mangana ase chichiro ikase chire nyako ni golitukulia robo choli bwakolekana korwa chinsa chomambye hobono bwacha koera chinsa chamaragowa cherenge chinsa 12 nenusu no nyabo choli bwakolekana nigo chiburabura sumuga solero chene kiwase nseme ya nyako ya sobo choli obwakolekana asogo chora baraibe chiro ya nyako yemaga yokungusana koboga tiyo mwemusie bwe wodi ya bweka Richmond na no msebo godi ya nyakoe Cosmas yo yage asabale kwamerania monana kwa tabune chiro ya nyakoe nigere ase wodi ya nyakoe noria obwensemo ya bogeka kwa tabune chire yo nigere ase nsemo ya yege ntokera bo bisakurwa ase tene tichiro imeje county ya Kisii n'abanyanyimbo ohoika na gotoria isagasaga ya nekiwase litukulia rumuri keito bene Frida Kerubo na roboti rwa senchira yoboime. Obocholi nigo bwakolekana imechiro ya nyakoe ase abarwanereri abaligia ebirogo bakoragwa no director za Kalimose nigo babwatirana n'abaraikuru ase county ya Kisii lyokonyora abarai ase miaka 3 eribosio. Ero turobocholi bwechiro ya nyakoe ase county government ya Kisii ndobwateri chikoriko rokonga Trade and Markets Act of 2015 ligo tenga kere chiro etware committee ega asie nene ye committee ase chichiro cheto chons noko bwatesia eserekali asobotene we chichiro na magendrano siasa go chichiro gukwana nigo airanelimbya mono ase aboncherere ba nyakoe ase ogwesokia asobonge elyokonyorera abarai babo igo abana biashara baito igo ngo batenga mbya mono asogocha asobonge chikura tiara akiru Gusii lakini echitia kunyakoe bantu mbanye gocha bange unabachirerero igo nare gotebenga mbie mono asa afanyi biashara aso koreto morembe aiga senyakoe nga intwe bune serikali gotoredi under the leadership of His Excellency the Governor Paul Simbarati gokorega asi unato chigete gokora egasi obwasi okwe tutabwatikende gyonse tokobisa omo MCA we wodi ya nyakoe nigo ene kibuna obocholi nigo bogenderete asinchira yobotoereru na chira rero ko witness asobocholi warago chorwa sechiro ya nyakoe obocholi na witness muno mweshimiwa obocholi obotoereru obocholi bole was obocholi botabwati bo bisibonde boigo nigo abolia abarai barachole kweneke obokoleri obuya ase abantu bonsi wodi echire korokunya koe lakini echire yere gatigati yabo geka na nyakoe wodi etware gosabaiga abantu baminto abarai bari barachoru etoke nkuru nyakoe wodi bakoru etoke nkuru bogeka igenta kana tatagete bakorera abantu baminto emerememia barose chiro ito ya nyakoe emese abantu baitu banyore service yengia kolende asense moyo omo MCA we wodi ya bugeka nigo airabuna nigo obocholi obwo botalenge oboikiranu umuntu uyu nero kugase ni ku influence chi election kuna bona na igure ngote bari mambi nyamache bagocha ekera chorire umuntu nyakero gobwe chiro gete abwe nete gotiga atigaro. It does not meaning ogochoro lakini timonta acha ko interfere na bananchi buna bagokora kibuna bagokora obochori okongusana na nigo kwenekiwa okukwairira obochori gotenenigwa asegeka kulende abo bisakuru ase county na baigo abanyanyimbo nigo baikirana elyokoreta obotoereru obocholi bwechiro nigo bogenderete ime county ya Kisii ase abonchereri ababoliwe kubwaterana eryokweneki obokoleri obuya ngana we bari as tutaraika Gusii yons ngoja tore wakchikura totwaro borayo buya ase kere chiro mambio tore nyamache tokore to ane chiro chionse pi ase Kisii county naende nga ase chiro cheto mono cha magendera chire chiro TIAGA chirubuya na sengenjo yoborayo borobuya na kubwaterana n'abananchi wetera ase chi committee magega yobocholi kwera imechiro ya nyakoe nigo ababui baraligwa bene ase bachengira obubui bwabo kulende nonya na bochi certificate chitaena nwa kubwatikana no kungusana na oku Frida Kerubo, Ndizi TV.
Biamono mulikito Frida kerubo hasoro boti rwa senchira yobo ikirano gotikana yobono mwancho muligireni go abarandia kurwa sorongo rwa Gusii ya county ya Kisii barokane ko mucheke gambera sogo itialichi ko buna umusacha no musacha na wabako nyomana nabogo itie nyomo yabasubati ya saba subati abarandia bukorongo rwa Gusii nigo bate biruna mbali ko chuwanchirana ngabuna ikogendra na gote buno kunoko genda mamincha nechimbwa anaime yorongo rwa Afrika egentono baganije ngane nyale kuligerwa sobo imena konyarago tuguterwa na kuburi y'abakristo gutabwatirikikeryo maiga yogo itiboneka mbere ya Supreme Court robotiru na Ndemostibin Inse ya matukatano mageke gambero gya Supreme korwoko na chaigorenga nerengete LGBTQ nigo mobwe kanisa ya Gusii bweso kirina kogike libokongu okona chokwo togo teba ngantumune kanisa twakandira mangana yonsi aya anachirwe nturigwe associate naro go twarorire nga tumeingiriwa twaikereirwe twaswananirwe na mangana atabwenereti. When an abnormality becomes popular, it doesn't turn into normal. An abnormality remains abnormal no matter how popular it is. Kwa hiyo swala hili kijumla ni la kukataliwa. Ngoteba egekore kerigia kore kanatari kotini ntogo chikogia nchera intumu na abangina bako IMOKIA abana nche muno mongina enda yane yasokiria abana abange nande igemine tinya aba mokungu aso mokungu bago chikonyomana igo mambi ntobwati bana nande ntobwati egesaku nande ntobwati kende togo chagwetogeria Ekanisa nigo atebirete gwancho koburukanirwa gwechimbwa imeyense ase yaborire gati ababwatani bense ya LGBTQ koirana imeye kanisa barandeligwe na gonchorerie bikorwa. Na kama kanisa tuna jukumu la kuhakikisha kwamba tumewaokoa. Sisi tunaamini kwamba they are supposed to be saved. Na tuko na kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba pia wao wameokoka. Tunajua kwamba watu wa aina hiyo kwa kweli hawaende mbinguni na tunataka waende. Lakini kama wako serikali pia ichukue hatua kali kwa sababu watu kama hawa hitajika kuwa Kenya. Ni mbaya hata katika kanisa la Warumi ilisema kwamba ni uchafu, ni tamaa, ni watu ambao wamegeuza mambo ya Mungu. Na abana balia batagete kunyomana boka abanyana umusaza asomo sacha go somo kungu inchu ase kanise eliogondiro lira abachenchie ligere mobe boronge monyomane muno monene Nyasaye kwana elio kwamererio kona chagua Supreme Court nige kanisa yaboriria abajumbe kobeka lichiko liratanga obosibore ase LGBTQ. To us, this is a loophole created that need to be sealed. We demand that while the Constitution grants equal freedom to all Kenyans, no group should appear to enjoy freedom than others by getting a legal reproof, immunity or cover. Noko bolia kwa basomora ibwense William Samoei Ruto noko. Tuasabire nga raisi itono mumanyete Nyasaye no bwarobo gwachire na sengencho ya Nyasaye oyo yomo naende kogotenena kogotangasa musimamo ense yeitoge kobwena na tungeomba rais wetu asimame imara na angalie sana jambo hili liko katika mtego na amuke mapema aongee mapema haraka vile iwezekanavyo kama vile marais wengine wamekataa na yeye pia achitokeze akatae. Inse ya matukatano mageke gambere kene gya Supreme Court kunyara kuru kuna chakora gandire kwegerera ense meria lesbian, gay, bisexual na transgender community LGBTQ nige kanisa ya sokena kogike libokongu okona chokugwe kigambere kenene ase basabire serikali gwetere ensemo ya bunge kunyara kubeka lichiko benerira tuguterare okona cha wensemo ya Supreme Court. Kuripoteria Ndizi TV korwa igase county ya Kisii erietariane Ndemostibin. Biamuno humulike tobene Ndemostibin asoroboti rwa senchire yobo ikiranu go tigara boiga samangana rengete ne elichikelia beteri go etigwa niko bono gati amenye kurwa se county ya Nyamira boigo bagendete kwe murunganiria sogo etigo ko elichikelia naso kunyomono musacha no musacha musubati asomo subate egento batebire buna batayigo chigo itabira nago ke bwate niko baga ni chikeli boigo konyara go tugu terwaro mulike kurwa se county ya Nyamira jobo mange na mange
Egente kindoge tageti satani yeshindwa kabisa. Maiga ye koti enene korwa okonacha gochiasa abantu balige konyomana omusacha asomusacha gose omukungu asomukungu gwancherwa korosia ebyombe nigo abakenya bagendrete korwa ebirengereri byabo ekinagote Supreme Court egento buneke basirire yeko gerense yaya kabanga nabo yaringe kurukare angano ne population tubwate Kenya angano ni ntuntoyo ime county Nyamira nigo egacha bamenyi bagikeria okonachokwo asebate banigo kolema mincha netingige kero chomo Gusii tokori lyase ruga yaito munantu mo Gusii minto mwanya getinge binte bimbi konyarekana pi umusacha gochikotwarana no musacha onde n'abasubati barororo tumekatakata kama wakisi kama mwanya getinge ense moyende mbate babono ntoliko chikotwara egesaku asengencho echinyomo egatyo musacha no musacha no mokungu mongina tako nyomo mongina onde kakingonyora wachukuru nitapata wachukuru namna gani serikali kie tutapata wachukuru namna gani hatutaki kujua hatutaki asa bande batwerabuna engane yeteliko chirana no kwegena kwa bakristo yaudi bojana tabesa jodi konyoma na digi kunyarekana kiara sa yedo gotumeko bo kristo abo kristo mbuli bwat mangana kabira yuna musaje no musaje banyoma ndigi kunyarekana koti ye koligeri bwanya sangirina ne abante ko kyabe chinsijesko batikane tabiye pibanyirusi ya Kenya ase bateba abantu bare asenyomo egacho musacha no musacha no mukungu nabo batatware okoigwanana ina ambasi kaini baranyoma ne baratitula ne bobe igo bono mpaka neti mba konyara komente se barase kurwana bobe igo bono ichikeri ndia edete buya tatonde nona ngogo sibiri none tianga te konyarekana umusacha nago sibiri tianga etakere bono rende onyalo mongina anyore nde ensemo yende bateba nige koti yabwatitiri chiko noyo lige chiko lyonchora tigabwatiri chiko yabwatiti ekiera goyegoteba nga freedom of assembly nero igobo nongonyi batagetenge genteki gesire naende tibachiko gianchera tigabache injiri chiko kumetera se constitution ekiagera bona bakenya bangira abakristo abaisilamu mbanjire tibinti ensemo yende mbasaba serikali nabarai kuligereria enganeye asoboime elindete chikolecha amakongu amatukabosyo gondo jenga Supreme Court ichikeri ndebati buya tigaligenda ga ali astigari woterira ne aligeru buya mbuya mano na for example onde narororo morai onde ro nyomiro musacha onde atoro kinga na intuto manyere gabu Kuruase County Nyamira ginko reporter ya Ndizi TV Job Maangi Biamono mulikite Job Manga soroboti rwa senchera yoboye kiranu wetu mungino yakubolinga yago chikorusi gose abachokoro gotigana nayo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarate aseri tukoya ne KOUMERANA na abwatene kurasa nsemo ya matatu mwe gokolekana segeti ya Gusii stadium masasanga na borobo anekogani kwabo haso konyara gokinne sector ya matatu arati gokwana kurasa segeti ya Gusii stadium KOUMERANA na bantabo anabwatene ba matatu ni gate yabona chikobwatana na borobo kiandege komi anasobo kolibwa ibuno mugavana we county ya Kisii. And because of that, we are receiving so many also visitors from outside into the county. We must again, from your own, from the transport committee, between yourselves and my team, you will sit down, agree. Anybody who is coming into the market, why should you even come with a new circle? There is existing what? Circles. Purpose yourselves to make sure there is an environment conducive for you doing business. Don't allow, because when some boys, like I could sponsor some 2-3 boys, wow, wakona pesa kwa mfuko. They cause mayhem around the stages. You miss to make your money. You will be happy. Kwa ni ndogo sana, lakini itasaidia wewe kuweka mafuta hata kama ni siku 2-3. Nikubalie nifanye hivi. Hata mimi nikiulizwa nasema hawa wangwana walikuwa nauliza hata kama ni 25% ama 100, lakini mimi nimesema nimepeana 0.5 ama 10 ama vipi? There is single permit, single business permit. Slots, stickers, 3. Allow me, and this one, we must discuss with the again assembly.
to wonder how we can bring it as one item. Nago tigana ibono mworo kyomone weskuru ya Bishop Mugendi Nyakegogi Boniface Masese niko wana reya yogo chikubwatira namo na borokia bandra boigona borokiwa mona boibuli asoko nyara kwane kibunango kindi barobo korre weskuru nyerone skuru yigo yanyorete mini ya 4 ose inye ase kominebere asono na bobate biribuna na chikubwatira na amuna borokiwa sabali weskuru yo eliko ne kibuna konyara go kinia ebirengo byekisemi ase skuru ya Bishop Mugendi Nyakegogi. Abalimu n'abanafunzi na community ne sponsor tuamanyanire tuachakire gasi asobamo ndochoberera bwitu no buya sana nyumba tokwegena ng'abalimu mbwata barabaya toje toligereria sobole merubu arenge to improve one or two torana kitoka konya bana baitu Nyasaye atoire mini ya skuru ya igaya arenge Ensaka Makori yarenga at 4.2 lakini ni manyete na batoko improve twara korire mikakati na balimu na banafunzi especially abayiga ba form 4 tutagetekala gose mini ya itoyo mwaka yo na improve ikenya 6.2 chiskuru cheito chinyinga nchiriko karabuja okoba kerokendo na kuru primary bana bayiga mbali ko karabuja kwanyoranga na botoko risibu abana goja secondary babwata max ya make buna bono Nyakegogi yaito ndoche na boto risibu abana mpaka max 200 igankabere challenge yake gosomya omwana oyo igamo na abande especially karababuruka ine na abanda abangaini na kupoya challenge kama somi mpaka ikera se bali bande bali igo neganiri chiskuru echicheito nchibwate classification skuru njire bwana takwira abana ebiwango tofauti lakini rende challenge hiyo kere skuru ya tokeire na be skuru administration na balimu tokola na kitokonya nyano mwana uyo gobwata max ya make igo tokobori abayibori baito ngonye fees yaganiri ko rwego gose ne weekend tangani tigerwewe onye teyo yons bangane skuru na ki yatigara na kigo cha gwakana Gotigana yubono nigamenye kurase wodi ya ichuni kutoka sebunge ya Nyalibali Masaba barubengere byabo anegoro yamangana renge tobo chenu wa senseme yumoje gabo igoba kugekeranwa no mu MC bwe godi yugikiribusio cha sate ya una babwate miroblisene kone kibune dispensary yekurubo ngonyarere korosi wana kurubo korrego cha saba menyi benseme yumulike to mirded mumanyi yekerane nseme yonna gotwariga roboti rokubwatia Abarai abange ase serikali erobisi nigo barekane gotegerera mono ebirengereri by'abantu igoro y'amagendero ao ase chinsemo chinyinge mono ase orogongo rwa Gusii imeye wadi ya ichuni eyere imeye bunge ya Nyalibali Masaba nigo umurubiri bwo gotegerera ebirengereri by'abamenyi igoro yogo cyakorosia enyagitali ya ekerubobuya okorekana eliogo cyagokonya abamenyi bensemeyo ase umurubiri oyo oragwa no mu MCA bwensemeyo gati y'abarayibande ase abamenyi babwate okuganyoko ntubwate umucyando ase nyomberia ekorokwa yokorosie ward yabangina amona bagaka ikorwe a female and a male block ward nyomberia igoya gaji to by CDF around 2014 CDF yara kolegasi lakini tia nyare te koera elideria ebitobeke tayare kanya gitari the next level etogendo waji ward kiribere toy gwabanyagitari baberega iga egere batokonye boigo abamenyete no bolema tibatigiri magega asokorwa ebirengereri byabo asibarenge na yayiga nawe kubole kwa so wanje kwao tukwa enda na baranya lori wako konya wando utakwenyara wate uganda karokanye gitali elio lya bora ekerubu wakwenda ni bwacho mwino ngale mwesimigo nawe ku requesting mbaro mna wono musani onaro kumubisa okwagura inse ekare to wacha ga mbre tweto agura insa iga bra tusumbua asewa akie karoko gandao sabe bindu ne bia bandato kwenya ntonyara simi to konyu
yani to una wande sawa nambaro oro bamenyete no borema toko genda tambe sana kero toko baira masoesi yetu alikuwa ni nyagitari yeto chikobeke rumwense moya oti ebushugulikira balemafu ase chinga kecho nigo omo MCA bwenseme yo Wycliffe Siocha uyo nainde omanyekanite buna embande aria eira yo gochia korosia enyagitari yo yekerubo ase atebire magayetaro yaye gochia ense ya America nigo anyora abasamaria bayakurwa Minto Foundation abo barache gokonya kwagacha enyagitari yo na koyebeka ebinto biria biganeirie so a foundation ego twagachire enyagitari na kegorokwa Minto Foundation ne kerobwa gachibura chake morore report ge kobekwaria amona keroka resultat abantu bamanya watefa te bantu bakufund rest with the donor nyagitari the same foundation igantoma to another foundation ekorokunga medical breach na kigona kwa foundation ende koro medical breaches. So a foundation in collaboration with the Minto Foundation. Na ugago chako tuikuiperi enyagitari yekeru. They want we will have them to wear a new roof, chigari roof, so that because anyarende ke gotungi togokor. The roof yeru ororo, and then lende to wear at least a structure korte endo kiek. Ere engi yake. Kuripotelia egetaseni kia Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi. Bibono muliki tobene Mildred Momanyi sorobochirwa senchera yobo ikiranugo tigana yono moncho muligere kuro chinkongo chinde nkumaina lyabaka okorekana okorobekano gotinde nigo gwakorekana ase lituko lyalero anene bono asensemeli ya Nairobi asuku mbungana lya mangana lengeto boncherelia ayamaga ya bonchere kuro asensemeli Nairobi gote abuna enyombe yeme kranyo bonchere maiketo na China Square egotoka ime mucho Nairobi nigo ya rokane go irabanta banga sensemeli yo boncheria na gote abuna niga bantabange bachire nseme yina koirre binte binge eibono bikoroswe ga sense ya Kenya na boigo na bali bakobya no korga sense ya Kenya batigarete maega na kuameria nseme ya China Square ya rokana ko ni bintu aseri golirianse egento ke itiro bonchirio ime ya nsemo ya Nairobi korobekana ni wakorekana so kuameria no kogania nsemo ya China Square ime yo mucho Nairobi Gusii kwa na kira yuba igagendrete byombe au bitali bya serikali bono nigo byesokeria ne mono komochia anene serikali asogote abuna niga serikali yerero kurena nse wo uchumi bono nigo bagane serikali komikige tambokero na koneke bunankobokera mangana lengete uchumi asabate birebuna sama tukabwanga go uchumi yarokane kego sareka mone bintu ko kinamagoli naboigo habanta bange barokane batari guikeria okomente kana kwa magoli ngo cingage kibono bagane serikali koneke bunankobekero murubise ne konyara kone kine bintu biri byengenjo amagoli yabo ukoira narense. Tuko hapa pamoja na washikadau wengine katika sekta yetu ya watetezi wa haki za kibinadamu, Concerned Citizen, Inform Action na wengine. Maudhui, shabaha, lengo, dhamira ya sisi leo kufanya hii presa ni kwa sababu ya hali ya uchumi ya nchi yetu ya Kenya. Tumeona nchi iko na ghadhabu nyingi sana kena kwamba wanasiasa hususan serikali ya UDA Ruto ambaye aliingia kwa misingi ya kuimprove ama kuleta uchumi wetu kuwa bora na mwananchi apate relief na aishi maisha yake ya kawaida mlipa ushuru, lakini tuwaona mambo hayaendi. Chembelecho ndugu yangu Tobes Chanji, Kiribagoji Goji Kiriba, nchi tunachezeana. There's a lot of impunity. Mfano ni kuwa hata ma investors wanakuwa scared, wanaogopa. Kama walivyotangulia kusema wenzangu, maisha vile yanavyoendelea Kenya, nafikiri kila Mkenya sahi tunaona hali iko ngumu sana. Kununua bidhaa za rejareja pia imekuwa ghali, na mifano ambayo tunaiona hivi sasa inayoendelea ni kama Nairobi, mambo ya China Square kuingiliwa kati. Kiongozi aliingilia kati,
mfanya biashara ambaye ametoka nje kwa ajili anauza vitu kwa bei rahisi. Today we are here to address the state of economy in this country. And we'll start by quoting a verse of the Bible in the book of James. The Bible says that prayers without works is dead. Our country leaders are always praying. They need now to stop praying and work. Na kirayo agendeta Wakenya bonsi ni kubarre birengere byabo higoro yo kongagwa uchumi hanaiga sense ya Kenya gotebuna ni gegendrete ko batakuna kera chingaki anaso komekera boy gamangana yebintu byengeje bate birebuna bya rokane go kinamagore ekirayo boy gagendrete ni gekyombeke mukyo korobotuki gya korobotuki bwaye nakobekera amaxiane abawaziri babere ba kolemeremo anase serikali ya Kenya kwanza kolengana ne kyombeke kya infotrack ni go gyatebiruna omuwaziri bwekisemya Keli machogunero yo kabere anasa serikali ya Kenya kwanza asaba waziri bali bakorera emirimo yabo bune bwendrete maiga yogo chorwa nagosoa abisi. So who are the top ranked ministers or cabinet secretaries as they are called by Kenyans? We've looked at the ministries, and for the cabinet secretaries, the first ranked cabinet secretary with perceived performance is Professor Kindiki Kithure, followed by Ezekiel Machogu. Number 3 is Ababu Namwamba. Number 4 is Susan Wafula. There's a tie of number 4, both Midhika Linturi for agriculture, and number 5 is Alfred Mutua of Foreign and Diaspora Affairs. So we wanted to find out from Kenyans of the entire 22 ministers, who would they pick as the best performing minister? And that's the list for the top 5. And of course, we have, after Alfred, we have Murkomen, then Moses Kuria. Then the list ranked were Salim Vuria of Blue Economy and Mining, Florence Bore, Rebecca Miano, and Soipan Tuya. Na gotigana yubone kyombe kyoko tukobo kurumi aiga sense ya Kenya ESC ni gowano gya chakire kurwa maegeli go chia se chikanisa na gotarrachi county liko nyara kurwa enchera bara nyara kubwaterana anaso ko nyara kuru ne mangana lenge tobo kuruma aiga sense ya Kenya kyombe ki ESC ni go gyate birabuna okubwaterana ne chikanisa ngo chiko nyara ko keya mangana lenge tobo kurumi aiga sense ya Kenya ni go bachakarera se county ya Meru na gote abuna ngati county lichigendrete kumure kwa samangana lenge tobo kurumi na teona choko bwatira namune county chinde na korwa amahegelyo igoro yenchira yokorwa ne bukurumi as county chonse imeyense ya Kenya. Just leaders have a very good opportunity to inculcate these values in our society, because you interact with a huge size of the population. You have a very big and important constituency. If we can all bring our efforts together, then we can always ensure that we have a society that is value-based and where corruption is actually frowned upon. These values have the net effect of positively influencing a person's behavior and character for the societal common good. And the value-based approach requires close cooperation, coordination, and collaboration of the key sectors or key actors who are entrusted in our communities. And here again, the religious leaders, you stand out. You have respect. You have a voice. You also have authority to challenge people to lead a value-based life.
Na GOUTIA koyakolera senchera yobekerano asema rogoba yabono goika senseri ya Nigeria kerokeri bono amenyekora sense meje barokane kwe murungania sobo chori yobone bwa kolekana siterike merongebero mutinyo senseri ya Nigeria niko bagote aguna bochori ubwa kolekana senchera yobwasiro no bwasiko ego bamuchire kyombege yatendera getende tobo chori sense meyo nagote aguna kubwatekana no kunyoroke winto aho niko kwerera machibu yekerwo kyobure wenso ikera boni gatarari atararigwa nagote abuna niga gocha anena sobo tutukanu bwa rokana ase kyombegetene tobo cholia sense ya Nigeria bono nigo baganiri andako bochiruchi kudugerera kubojia sogote abuna mbali no kwegena bune kyombekyo getene tamangano bocholia sense ya Nigeria mbachi wakorobo cholia buna kubara chikura asenchira ebwenda dachinga kicho yo kabiru murai bwense urumuge Kenyatta oregati ya bali bakurigeria so imamangana lenge tobo cholia sense ya Nigeria niga boria bamenyi bense ya Nigeria koneke bunanko abaraba tahereru ekerokeli chikura chigendrete kobarwa na kuganyama chiwene kurwa sekyo mbekirigete netamangano bocholia senseyo ya Nigeria. The election took place amidst general insecurity in the northwest, the northeast, the southeast, and south-south geopolitical zones. The mission noted that the security issues presented a challenge to the conduct of the elections, as noted with the attack on INEC offices, personnel, and materials before the election. Monchumulikire bono ayunga tiari to kwaliganiria sema rogoba ya bono chinsani birondo chana chia minyokire nganchera serito kulia lero ya Jumaine yakiro musumaliga bwa senchera yobo ikano twasangira so mwamungu wakarambia muna sogo charako ya tengera kurwa Ndizi TV obwansubo mugusiana kurwa semesa yamangana mayero tore kubwatira nero gwetera sumono bwimanyirire higakoro kwa Joshua uta ekero kiri Petronira mokira ne kichibi chamu nili gicha wekere asenchera yobo ikana balika bito mwensimbia mono asoko ya sangri yankyomaga yokubokaranya sabu na botambu MATATU Brighton Makori na Saranyarangi ondita baraza asomurubulio Ensakia KOUMERANA chinga kichinde mtandao Facebook Ndizi TV News Digital na semeli ya YouTube na watu na Ndizi TV News mitandao ya Neonsi nyala buna Vincent Nyanja mangana maya na rayu.